Mi nòmber ta Virginia Roos Sansano, mi ta e voorlezer pa awe mainta ku ta guia e proseso pa hiba Meneer Hernandez su último lugá di sosiegu. Promé ku nos kuminsá ku parti di despedida ku esei, mi kier a pidi e dos miembro di famianan ku ke hiba palabra pa bin dilanti. Bon dia, rumannan, famianan, amigu, konosirnan. Permití mi na nòmber di Rigobert su yu Wendy, su rumannan Vilma, Lucille, Hensley, Rona, Shamin, Niola, di yama boso danki pa boso presensia awe na e momentu doloroso di tuma despedida di Rigobert Anthony Hernandez. Nos sabi ku malesa por a impedí algun di bosan pa ta, algun di nos famianan di ta presente i amigunan, nos ta komprendé esei tambe. Morto. Nos kada un ta keda semper turdí ora morto di un ser kerí dal aden. Sintimentu di konfushon, doló, angustia, agonia ta drenta nos ora manera ladron di anochi e drenta pòrta nos di nos ser stimá. Hòrta nos di algu ku nos a balorá i ku nos no kier a pèrdè. Nos no ke pèrdè e kompañerismo di nos sernan stimá i nos mes, ounke nos sa ku nos tambe tin di muri, no ta biba ku esaki na mente komo si fuera nos no ta plania pa muri. Ta masha normal pa hende anhelá pa biba pa semper. Ta asina nos Kreador a traha nos ku eternidat na mente i ta p'esei kon ku nos hustifiká ta hasi doló e echo ku riku no t'ei mas. Para ketu. Nos tur tin motibu pa para ketu, motibu pakiko nos ta aki. Tin pa demostrá rèspèt i onor na Rico p'e echo ku el a muri i fortalesé su yu, rumannan i otronan ku ta keda atras. Morto di Rico ta obligá nos di para ketu i hasi reflekshon vários den nos mente i kurason. Nos ta purba hustifiká e morto di un òf otro manera, foral ora malesa dal aden di tal manera ku e kurpa humano kasi humanamente no por a mas, manera tabata e kaso di Rico. Nos ta purba ku empatia wak e asuntu for di bista di esun ku a sufri, for di bista di Rico debí na su enfermedat i konkluí ku pa Rico esaki lo tabata e mas mihó momento. Pero nos egoismo ta hiba nos mesora así, manera nos mes, kon nos ta deal ku e situashon aki. Ningun hende a konsultá nos enkuanto e pèrdida aki i nos kada un tin di buska e forma pa focus nos mente ku ta move p'aki p'aya pa por sigui padilanti sin e kompania diario di Rico i buskando e forsa pa por yuda un e otro pa sigui padilanti sin e miembro aki di famia. Na mi kasá di un konopi ta primi nos den nos boka di stoma, nos ta sinti gana di grita i ta sinti duele na konstatá ku un enemigu mayor morto a kinipí nos ku e fervor i forsa tratando di konfundí nos mentalmente i no hiba nos si te asta pa por rabia, rabia kontra mundu henter, si tin bia tambe rabia kontra Dios nos Kreador. Pero, un komprendementu di e fenómeno morto ta yuda nos di deal kuné ya ku nos ta konsiente bèrdat ku Rico, estando morto, no por sufri mas. Esun ku muri no ta konsiente di nada en apsoluto. No por papia, no por hole, no por purba kana, hasi kosnan planiá, ni sinti mas loke ta trankilisá nos ku e mira kon e malesa di dialisa den ménos ku dos aña a kobra finalmente un preis asina haltu i Rico ta entregá su bida. Tambe lo ta bon, pasobra Rico lo a gusta esei, pa mustra e hábito di humamentu ku Rico a bandoná nuebe aña pasá. Pero ta nèt esaki a bin kompliká asuntunan ora di un difikultat tras di otro e tabata dal un stap dilanti, dos stap patras i finalmente su pulmonnan yena ku awa. Anto mas despues, ora purba mo di sakia awa, un aorta di dje a bula, kousando ku su kurason a para. Energia. Pero Rico tabata un bringadó semper. Na su kama di malesa su famianan a dun'é energia p'e sigui lucha. Diola mi kasá tabata kuné tur dia pa fortalesé su ruman stimá Rigobert, semper ku e konfiansa grandi ku lo e superá e malesa aki tambe i ku lo el a bolbe lanta para i bai kas. El a hasi plannan di preparashon pa Rico keda atendé na kas asina ku e sali. Tabata difísil prepar'el p'e echo ku su ruman lo no lanta for di e kama di malesa. E konvishon aki tabata debí n'e manera ku Rico a enfrentá su bida diario. Rico tabata un hende alegre, hasiendo semper di su banda loke e mester a hasi, 100%, i kontagiando esnan rondó dje ku simpatia, alegria, su presensia, humildat, sonrisa, bon boluntat i un hòmber laborioso. Mi ta menshoná esaki pasobra esnan ku konosé Rico sa kon bon trahadó e tabata ta, e tipo di trahadó ideal ku ta laborá den e área di por duna bon servisio na su klientela sea lokal òf ekstranhero. Ta p'esei mes el a traha largu tempu na Peach Garden, Lido i tambe despues na Las Palmas i Trupialmente. Ta di lamentá si ku den e ramo di trabou aki ta usa i skupi nos bon trahadónan i no ta balorá nan di manera ku no ta plania pa nan por tin nan penshun. I hopi doño di trabou tin e mesun kustumber malu aki, nan ta usa trahadónan sin nunka ta kòrda ku nan ta bira grandi i ku nan mester penshun. Pero ta p'esei bo tin rumannan. Ronnie iba delantera di esaki huntu ku Niola ku Rico pa regla p'e bai Hulanda di manera ku e por a hasi un restart. I mind bo ku na Hulanda pa 30 aña bo ta bo ta bieu kaba. No, Rico den menos ku tres luna tabata moviendo na Hulanda hasi su promé trabou. Nan ta mardugá den friu den e kasnan. Pa finalmente bin traha na Toys R Us, kaminda tur su trahadónan, pero tambe tur su superiornan a balor'é i e por a traha pa su dia di mañan ku ta su dia di penshun. El a yena kas ku su entrada e buraku ku tin den e penshun pa tur e añanan ku el a traha i asina e nana nos por bisa ku e ta ta un hòmber ku por a solushoná problemanan i pèrkurá bon pa su mes. Bon trabou! Futuro bon planifiká den kompania di su sernan kerí na Hulanda te ora ku Niola mes a disidí ke ta bin Kòrsou, ku el a disidí ke tambe ta bini, pero lamentablemente ke notisia ku lo mester bai kuminsá ku dialisá. Sobrá ta konosí kaba, m'a splika Rico a bin Kòrsou i awe ta drumi den e kaha aki manera tabata su deseo, simpel será di manera ku e por bai wòrdu kremá manera tabata su deseo. Si Rico no ta por mas, esta su culpa no ta por mas y nos ta conforma cu e hecho aki, p'esaki ta e alivio cu el a pidi asina tanto fuerte na su Creador. Hopi bia ma tende Rico pidi Dios, si ta asina ki nana, anto mi yo laga morto dal aden. Rigobert Anthony Hernandez, esta dushi hende. Manera Rona di, un hòmber lif, simpátiko, alegre, tumando tempu pa bèl tur su famia, amigu, konosirnan, ki ora ku e tabata por i nunka e no laga e hecho ku nan den nan drukte, ku nan kehasersnan no tabata resiproká. Ate atrobe na telefòn, deseando nan tur kos bon i teniendo kontakto. Danki sua stimá di apoyá mi tempu ku mi a kuminsá frei bo ruman muhé Niola, ku tambe tabata asina kontentu ku abo ta tei p'e durante su hubentut, sorprendiendo Niola konstantemente ku regalonan di manera ku e ta tin e kosnan pa bisti den su edat di puber nèchi p'e tambe por a sali. Niola, mi por papia p'e E stimashon ku e ta tin ku henter su kurason pa su ruman. Ta tin kos ku e no por a hasi. A duele mashá ku riba e último dia e por a tuma despedida i ku e no por a mira su ruman. Pero ya, podisé e vigor i e energia ku e ta dun'el ta ten'é na bida, pero Rigo no ta por mas. Finalmente presentenan di Rigoberto a tuma solamente su kurpa, morto di Rigoberto a tuma solamente su kurpa sin por a kita loke Nos a siña for di Rigobert ku tabata loke el a bisa nos, loke el a komportá ku nos i tambe e tempu ku el a biba huntu ku nos. Sí, awor ta momentu ku nos ta refocus nos mente i kurason pa nos kana huntu sin Rico, pero tene pa tene na man, ma den e paisahenan silensioso aki nos ta konvensí ku el a toka awor nos kurason mas profundo i pensamentunan i den esaki nos lo alegrá. Bo ta sea tabata ta i bo a konvensé nos tambe pa no bai den graf tradishonal, ma wòrdu kremá. Rigobert, mi ta spera di mira bo bèk. Ora bo ser yamá pa vense morto den resurekshon riba kara dje tera, te na e momentunan aki, drumi trankil. Papa, mijn held. Sangre, toro, master, bo bai laga mi. Pero bo yu tin vrede ermee, pa. Want ik wist hoe je was. Ik heb vandaag niks voorbereid, pa. Omdat ik vanuit mijn hart wil spreken. Papa, ik ben niet altijd met je opgegroeid. Maar ik wil je bedanken voor je steun. Je liefde. De gezelligheid met jou. We hebben zoveel leuke tijden gehad, papa. En ik mis je nogmaals, ik heb er vrede mee. En ik merk steeds meer aan mezelf, papa. Ik steeds meer jouw dingen begin over te nemen. Niet alles, want iedereen weet, mijn vader was super netjes en dat is één ding wat ik niet van hem heb. Maar een ander ding heb ik wel van hem. Mijn vader hield van vrouwen. En ik ook. En we konden zulke leuke gesprekken met elkaar hebben. Lachen, huilen. Mijn vader wilde nooit iemand lastigvallen. Hij wilde altijd voor zichzelf zorgen. Alleen de laatste jaren ging het steeds minder met zijn gezondheid. En ik weet dat hij van heel zijn familie hield, nog steeds houdt. Zeker van zijn zusters. En ik wil namens mijn vader, wil ik twee in het bijzonder bedanken. Tante Rona en tante Jolla, ik wil jullie bedanken voor al jullie steun aan mijn vader. Jullie onvoorwaardelijke liefde. De tijden dat ik er niet was, waren jullie er altijd voor hem. Dus mijn dank daarvoor. Papa, ik ga het kort houden. Ik, ik, ik hou van je. En ik mis je. En je hebt me altijd verwend, papa. En ik wil je nog één laatste ding vragen. En als het niet lukt, begrijp ik het. Maar ik, ik wil je vanavond nog in mijn droom zien, papa. Zodat we nog even kunnen kletsen. Papa, rust zacht. En ik hou van je, papa. Nos tin un persona, sí, ku lo hasi un orashon pa nos. Un bon dia. Mi sa ku na e momento ta e momento adekuá pa mi papia, pero tur kos a wòrdu bisá kaba. Masha danki pa e bon palabranan di mi amigu, en bèrdat master, su nòmber ta. Tur lokualnan ku a wòrdu bisá awei for di e Palabra di Dios, e Beibel ta bisa. Salomon den su sabiduria ta skibi asina aki, Mihó un bon nòmber ku hole dushi, mihó e dia di morto ku e dia di nasementu, mihó bai kas mortorio ku bai kas di fiesta, pasobra tur hende bida ta kaba ku nan entiero. Hende bibu mester keda kòrda e kos aki. Mihó ku mihó yora ku hari, pasobra hende tristu ta siña konosé bida. Hende sabí ta pensa riba morto, pero hende bobo ta pensa riba fiesta so. Mihó bo tende ora un hende sabí skual bo ku bo sinta skucha kantika di hende bobo. En berdad, mi ta muchu mas yòn for di Rico, pero for di edat yòn nos ta bon amigu, nos tabata biba den mesun bario. Ta un hòmber apart. Awor ati mi ku mi amigu ta sinta atras, mi ta tende un bochincha, muchu papiamentu, anto mi ta bisa ta na un entiero nos ta. Anto mi ta bisa mi konosé Rico asina bon, ta un hòmber ku no ta gusta bochincha. Apesar di su manera habrí ke ta, e ta apart. Un hòmber apart. Ora ku nos tabata ta den nos tempu ku nos tabata ta kore paranda huntu, ora e tabata liber, nos tabata skohe semper ta hinka, e tin un outo liftbed, nos tin ku un juk den outo, nos ta pasa toko Santa Rita kumpra kai serbes hinka den, bai banda abou, niun hende no sa unda nos ta. Ora e bin kas, e ta bai kas bai drumi, mi ta bai mi kas. Un hòmber apart. Pero Dios ta mustra nos den nos bida ku kosnan ta otro. Den es momentonan aki Beibel ta bisa ku morto ta laga nos siña. Nos a tende tur e bon palabranan ku a wòrdu bisá. Pero kiko ta keda di nos? Kon nos bida lo ta despues di e dia djawe? Despues ku nos a sinta kinan ku nos ta yora, podise nos a topa otro despues di basta tempu, yora huntu, hari huntu. Kiko ta keda despues? Kon ami ku bo su morto lo ta mañan ku Dios ke? Pasobra final di nos bida ta morto. Nos no por skapa esaki. Òf bo konosé un hende ku a biba mas ku doshen aña net di e tempu aki? Rumannan, ami mi ke gradisí Dios p'e echo ku nos ta huntu akinan. P'e manera simpel ku el a biba, semper el a biba na su manera ku e ta pensa, pero mi ta bisa el tur ora, último momentonan aki, e ta bisa mi, Bo sa, ya mi no ke mas. Mi ta muchu doló. Mi ta bisa Rico, Nos ta na bida ketu bai. Bo tin doló, pero tiende a muri kaba, nan ta mira bida. Pa mi ta duro, mi pensa ku den momentonan ki el a bai el a prepará tur kos kaba. Mi spera ku den momentonan aki e no tei mas. Pero ya, e bida skohe otro. Mi ta pidi rumannan kariñosamente ku nos por lanta para, di tal manera ku nos por bai den orashon. Nos bon Dios Tata Celestial, danki, o Tata, pa e manera maraviyoso ku abo ta kuida i bo ta spara nos kada un. I nes momentunan aki, Tata, bo ta permití ku nos por tuma despedida di un gran amigu, un gran tata, un bon ruman i tata un bon yu tambe pa su mayornan. Tata Santu, e kosnan ki tur ta keda den nos rekuerdo, pero nos sa ku abo lo duna nos forsa i ánimo pa sigui dilanti. Ta p'esei Tata mustra nos kada un kon nos mester biba, di tal manera ku ora ku nos kada un por ta den nos ka, por wòrdu bisá na nos tambe ku un bon nòmber ta bal mas ku hole dushi. Danki, o Tata, pa bida. Manera palabra di Dios, bo palabra mes ta bisa, 70 aña ta e edat di hende i ku poko forsa e ta yega 80. Tata, e a yega 70. Nos no sa ku nos lo yega, pero nos ta konfia den bo, Dios. Duna nos forsa, pordoná nos kaminda nos por faya kontra bo, pero kaminda nos ta falta ku otro tambe. Laga ku bo pas, ku bo amor, bo misericordia lo keda sosegá riba nos kada un su kurason. Ta mi orashon awe meinta, p'e nòmber di Hesus. Amen. A yega e momento ku nos tin ku bai retirá ku Meneer Hernandez. Mi kier a duna oportunidat na amigunan, amiganan ku ta deseá tuma despedida di dje pa pasa bo ta man riba e ka. Tuma despedida bai bèk nan lugá, kaba nos ta bai retirá e ka. Si tin persona ku ta deseá di hasié por kuminsá pasa. nos mustra rèspèt, amor i kariño pa Meneer Hernandez, mi kier a pidi tur hende lanta para pa nos retirá ku e kant.